Джиоты мыггаджы фонды хъӕппӕрисӕй Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны цур парчы сӕвӕрдтой Джиоты Пурайы цырт. Уый у ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ ӕссӕдзӕм ӕнусы райдайӕны зынгӕ ирон ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон архайӕг. Бюсты бынат ӕвзӕрст ӕнӕхъуаджы не рцыд. Ам ма ӕвӕрд ис рӕстдинон миссионер Ӕгъуызаты Иуанейы цыртдзӕвӕн дӕр. Раздӕр Джиоты фонды хъӕппӕрисӕй ма ӕххуысӕй ист ӕрцыд фильм «Цензор ӕмӕ патриот Джиоев Пура». Цырт бакӕныны цытджын церемонимӕ ӕрцыд бирӕ адӕм, куыд мыггаджы, афтӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дӕр. Мыггаджы нурмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ сысырды розыстӕм ӕви Джиоты фонды мыггаг ныхас ӕрцыдис, цӕмӕй Джиоты Пурайӕн, Христофорӕн йӕ ном саккаг кӕнӕм. Республикӕ Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, историон зонӕдты дохтыр Цыбырты Людвиг йӕ раныхасы банысан кодта Джиоты Пурайы бинонты стыр ахадындзинад уӕды рӕстӕджы. Революциагъонмӕ хъуыддаг Сӕсӕн Хуссар Ирыстоны фӕччыди бирӕ зындгонд адӕмтӕ. Фӕлӕ дзы иунӕг сисгӕ комкоммӕ ӕцӕгӕн Джиоты Зурабы хӕдзарвӕндагӕй диссагдӕр ничи уыди. Йӕ мокасӕй сагӕй дӕр уыцы Зураб йӕ сых уымы бӕсты дзӕбӕхӕй цӕрӕд, бацархайдта, цӕмӕй кӕстӕртӕ иуылдӕр хорз ахуырдзинад райстаиккой. Ӕмӕ йӕ дыууӕ лӕппуйы дӕр, йӕ бирӕ чызджытӕн дӕр алкӕмӕн дӕр радта стыр, стыр ахуырад, стыр ахуырад. Цӕмӕй сӕстӕн ма уыдӕттӕ, уый тыххӕй ӕрмӕст йӕ хотӕ чи уыдысты, уыдон уыдысты нӕ интеллигенцийӕн сӕ хуыздӕрты цардӕмбӕлттӕ. Сӕ иу уыди Соколов Николай Александрович хуыдтой, уымӕ стыр экономист, Уӕрӕсе Советон хицауады нӕ уыди хӕринаг. Иу иннӕ та уыди Тыбылты Александры бинойнаг. Иннӕ та уыди Абайты, Абайты Ладийы бинойнаг. Афтӕ та уыдысты иуылдӕр. Кӕстӕр хо чи уыди, та уыди Ольга Зурабовна. Афтӕ рауади гыццылӕй фӕстӕмӕ. Иу арӕхсыдтӕн дӕндӕгты дохтыр уыди, уыди фыццаг дӕндӕгты дохтыр ам Хуссар Ирыстоны. Фӕлӕ дзы уӕддӕр Пурӕйы ном ӕмӕ кадимӕ абарӕн никӕмӕн ис, банысан кодта Цыбырты Людвиг. Йе ппӕты фылдӕр йӕ кӕстӕртӕй ӕппӕты стырдӕр стырдӕр кад ӕрхаудта Турамӕ, Христоформӕ. Христофор уыди дзуиссаг ӕрыгцӕсӕн раздӕр интеллигенциал, афтӕ сӕрӕвӕрӕн чиджы фылдӕр бавӕрдта кӕнӕ ӕндӕр вӕччы йӕ разӕй кӕй бавӕрон, Хуссар Ирыстоны интеллигенцийӕ разӕй ӕз ахӕмӕн нӕ зонын. Иуги алӕрдыги фылдӕр ахӕм ахуыргонд адӕм. Иугай сауджын уыди, фӕлӕ сауджынмӕ афтӕ састӕй ма кӕсӕм иуылдӕр. Ирыстоны кӕд фӕзынди фыццаг фыссынад дӕр, кӕд фӕзынди ахуырад дӕр, кӕд хъуыддаг фӕзынди, иуылдӕр сӕ сауджынтӕ чи уыдысты, уыдон райдыдтой иуылдӕр. Йӕхи рады Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид банысан кодта ацы цауы ахсджиагдзинад. Ӕз абон ӕвӕццӕгӕн цалдӕр ныхас зӕгъдзынӕн стыр ныхасы номӕй, нӕ Хуссар Ирыстоны хайады номӕй ӕмӕ бузныг зӕгъдзынӕн мыггагӕн, Джиоты мыггагӕн, ахӕм хъуыды сӕм кӕй фӕзынди, зӕгъгӕ, сынусон кӕнӕм ноджыдӕр ӕмӕ ноджыдӕр Джиоты Христофор Пурайы ног. Джиоты Пора уыд стыр ахуыргонд адӕймаг ӕмӕ зынгӕ хайбавӕрд бахаста ирон культурӕйы рӕзтмӕ. Пора райгуырд 1773 азы Хуссар Ирыстоны Дзауы районы Мургуйы хъӕуы Пъратъайерей Джиоты Зурабы бирӕсывӕллонджын бинонты хсӕн. 1784 азы каст фӕцис Дзауы райдиан скъола. 1794 азы та иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕцис Тбилисы духовон семинар. Хурӕн йӕ хъысмӕт уыди бӕрӕгиты хӕмӕхи фыддӕр уыди сауджын. Мӕ куыд хорз хъӕбул, афтӕ фыд мӕ кастис, мӕ фыды фырты фӕндын байдыдта бафӕзмын йӕ фыды хабӕрттӕ. Мӕ бонты сты. Ныма фашист Тбилисы семинарист, Киевы фашист академи, уый фӕстӕ Ереван арвыстой. Нӕлгоймӕгты скъола ахуыргӕнӕгӕ Вачкӕмӕ хӕрзуд раздӕр лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ хицӕн ахуыр кодтой. Уый фӕстӕ рацыдис Калакмӕ, уым байдыдта кусын фыццаг ирон гимнази, уым дӕр ахуыргӕнӕгӕ, фӕлӕ ма уыимӕ аргъуыдта Сионы собор кӕй хоньчы, пӕтӕ хистӕгдӕр кӕсу, аргъуантӕ уым архайдта. Хъуылымбегты Роберт ма радзырдта, растдӕр Пурайы фӕрцы рухс кӕй федта Къостайы ирон фӕндыр дӕр. Къоста йӕхи позицийы уындимӕ йӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр афтӕ архайдта ӕмӕ бирӕ стӕртӕ Дойдгӕнздӕхы мӕ мо рауагътой чиныг, фӕлӕ Хорайон бакодта ӕмӕ чиныг уагъд ӕрцыдис. Мӕ абон дӕр Хорайы фӕрсы мах зонӕм ирон фӕндаг. Сӕг раззагӕджы дыууӕ ӕмдзӕвгӕ нӕ бацыдысты, Салдатмӕ Додой, уыдонӕн ӕвдигӕнӕн бавӕрмӕ чиныг нӕ рауагътаиккой мӕ. Уыдости бахастой 1925 азы Берлины куы рауагътой радон хатт ирон фӕндыр, уӕд сӕ бахастой. Джиоты Пора у зынгӕ архайӕг ирон культурӕйы историйӕ, уый бӕлвырдгонд цӕуы бирӕнымӕц ахуыртӕй. Тынг ӕхсызгон мын у, абон ахӕм хъуыддаг кӕй уарзӕм. Мӕнӕ Порайы тыххӕй диссаджы ныхӕстӕ загътой, цы хуызӕн адӕймаг уыди, цы хуызӕн уарзт кодта йӕ Ирыстоны. Мӕ Робертӕн бузныг бахахх кодта уыимӕ, мӕнӕ махӕн ирон фӕндыр нӕ культурон хӕзна у, мӕ гӕнӕн и уый сӕрды рухс нӕ федтаид, мыхуыры нӕ ацыдаид, хора куы нӕ сарӕхстаид, мӕ афтӕ арӕхсгай-арӕхсгай цензурӕйы сӕрты куы нӕ ахизын кодтаид. Рохуаты баззадаид уыцы хӕзна, мӕ дарддӕр нӕ культурӕ цы кодтаид, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Мӕ бузныг дӕн ӕмӕ ирон адӕмы йӕ историон ӕмгъуыды разынын байдайы, уӕззау ӕмгъуыды ахӕм адӕймаг нӕ кӕсы, райсы йӕхимӕ цыдӕр бӕрн, мӕ цыдӕр зындзинады сӕрты ахизын кӕны ирон адӕмы. Фӕнды тохы рӕстӕджы, фӕнды культурон тохы рӕстӕджы. Мӕ ӕз дӕн сӕрыстыр уымӕй, ӕмӕ нӕ мыггагӕй дӕр ис ахӕм адӕм. Юстицийы министр Джиоты Алан ма бузныг загъта, ацы арфӕйаг хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыцы адӕмӕн. Бузныг мӕнӕ нӕ мыггагӕн, мыггаджы фӕсивӕды хъӕппӕрисӕн. Мӕн ахӕм хъуыддаг кӕй ӕрымысыдысты, мӕ мӕнӕ сӕрды мидӕг кӕй федтам ерынтӕккӕ. Мӕнӕ Роман у нӕ фонды хистӕр, мӕ ис нын афтӕ активон лӕппутӕ мӕ афтӕ бузныг мӕ фӕнды ноджы зӕгъын нӕ хицауад уый тыххӕй мӕ мын ахӕм рӕсугъд бынат рахай кодтой, нӕ? Мӕнӕ бӕрзонд рӕнхъы дины кусӕг уыди, мӕ йӕ уарзон аргъуанмӕ кӕсы, мӕ йӕ фарсмӕ та мӕнӕ Гӕбӕраты Иваны амӕй хуыздӕр бынатӕн скӕнӕн нӕй. Ой, хорз бынат у, мӕ ирон адӕм хъуыды кӕнджысты, аргъ кӕнджысты, мыггагӕй дӕр, иннӕ адӕмӕй дӕр мӕ стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Мӕ арфӕгонд ис. Пурӕн зынгӕ бынат уыд мыхуыры размӕцыды хъуыддаджы дӕр. Цхинвалы педагогон техникум саразынӕн дӕр ахсджиаг ахъаз фӕцис Джиоты Пурӕ ӕмӕ йын лӕггад кодта йӕ фыццаг директорӕй. Ахуыр кодта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхгӕйӕ Пурӕ сарӕзта бӕстӕзонӕн музей ӕмӕ сси йӕ фыццаг ӕмбырдгӕнӕг. Йӕ ӕххуысӕй дзы сарӕзтой фыццаг археологон скъахӕнтӕ. Зындгонд рухстауӕг йӕ царды ахицӕн 1935 азы. Четхъоты Регина, Туаты Давид, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.